Ассаламу алейкум, туғандар, қандайсыңдар? Сіздер менен Базар Хабар YouTube каналы, туғандар. Сіздерге бүгінгі валюта курс бағдарын көрсетіп береміз. Сіздер болса, біз менен болып, лайк кнопкаларын аябай-аябай басып, каналға болса, подписаться қылып тұрасыз, туғандар. Қайсыл жерден көріп жатасыздар, айта кетіңіздер. Рубль қанша сіздер жақта, туғандар? Анда мен баштадық. Айыл банкта рубль көріп тұрасыздар, 94.70 доллар болса, 89.6 болып жатады. Анан дагына айта кетчү нерсе, айымдар жана кыздар үчүн марафон өтүп жатат. Бир айда 7 килограммдан 10 килограммга чейин вес таштасаңыздар болот. Туугандар, ушул номерге WhatsApp'тан кайрылыңыздар. Марафонго катышам дегендер, айымдар жана келин кыздар үчүн. Оптима банкта да рубль курсу 95 болуп турат, туугандар.